لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. тамошобинони азиз, блоги имрӯзаро аз ана ҳамин хӯрок тайёр кардан сар мекунем. дар хӯроки мо ана ҳамин маҳсулотҳо меравад. як дона пиёза майяти кабур овардум, камтарак зелин реза кардем, даруни фарш монда мондем. баъдан як қошиқ намак, як қошиқ мурча андохтему, хушрӯ карда аралашон кардем. баъдан дар як пара мемонем меиста фаршмон сар мекунем гирифтани зуволамона. дар зуволамон андохтем як дона тухм, оби хунук, намак, орд, дигар ҳичи. зуволаро мегирем, мемонем камтар мегира. баъдан сар мекунем тинук кардани зуволамона. дӯстони азиз, влога то охирша тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед. зуволамона тинук карда шудем. анам хел ба калқати мебарем шона кругли. баъдан сар мекунем печондани пельменора. ҳамашона манам хел дар паднос тинук кардам. баъдан камкамак як қошиқчаи фарша мемонему мепечонемшон. хӯроки мо тайёр шуд дӯстони азиз. ана ҳамин хел омада. дар оби пельменон ман андохтам лавлови рис, намак, дигар ҳичи. хӯрока кашидем. ана михел пельмени беоб бо обдор шоҳоз мекашем. ба шумо кадомаш маъқулай, обдор ё ки беоб? дар комментария нависен дӯстони азиз, ки хӯроки пельмени дӯст медора, ба ки маъқулай нависен ҳатман комментарияда. рӯи хӯрок монда камтарак зелин мондем, баъдан камтар мурч кардам. банам хел карда сметанара камтар оби лимон ту намак кардум, дар полош мондем. ана иҷа кашидем обдорша пельмения. ба мо иштиёи таом, кадоме хӯрдеса ба ваё ҳам иштиёи таом. пельменомон бисёр шуда буд тамошобинони азиз. бо ма камтар ки зиёдтиёша бигем, дар тарелкаи инам хел чизода гирифта дуруни морозилникда мондум. ҳамашон ях карда гирифта пакетда ҳамашона бо вай кардум, ки бисёр ҷора мегира қай тарелка оваёда.
در پاکت کمتر جوره. انا اینقدرش بگیم مونده با یگان وقت خوراک تیار کردن استفاده میبرد. در جا باشه دوستان عزیز پرشکی کاپوستی میکنیم. در پرشکی ما نمونه محصولات رفته کاپوست، یک دونه سبزی، یک دونه بلغاری، یک دونه پیاز، روغن، بعدن همشون خوشرو بیرون میکنیم. سبزی و یا بلغار سیره ایتیورکا میبریم دوستان عزیز. کاپوست قطی پیاز کورچه قطی میده میکنیم. در روغن همشون خوشرو بیرون میکنیم. بعد که بیرون شد تیار شد کمتر زیل ریزه کده در اونش میریزیم عرالش میکنیم خوشرو کده. خمیرش در باشه دوستان عزیز شیر انداختم و آب تمام دیگر هیچی. پرشکمون پختن دوستان عزیز انا همی خیلی اومده با ما اشتیای تمام کده میخورسته با ویو هم اشتیای تمام. پرشکو به حد ملایمه که خوشرو اومدن ما نتونستیم که ایکم چی خیل کاپوست و همه چیزاشو بیرون کدنش در نوار گیرم شما در نشان دیم دوستان عزیز. گوداگ نبود ما یک خدم تا به همه تلفنی خدم هم خیلی کم چند قیقی تونستم در نوار گرفتم برای شما دوستان عزیز. نمی خیلی اومد خیلی در پناه خدا باشین. تماشا بینانی عزیز ولوگ امروز را در اینجا به آخر میرسانیم. از همه گیتون مینت دارم برای دستگیری و برای سخنهای خوب شما هستین که کانال ما پیش میرود. کسانی که ابونه شدگی نیستن یعنی که подписаться کردگی نیستن ابونه شوین، لایک و کامنتری فراموش نکنید. در پناه خدا باشین مردم خوبی مسلمانی روی دنیا. تا ویدیوهای آینده خداوند همگیت نگهبان باشه.